Lou thuan khwang, panguh makhai keimei zaeng gay khou tei, pat kamei tuang thau duak the. Mi hei tukumna pat kan cho samei kan khou hei, hei kum tuang the. Kaniw maansei ganv charuk chanei hei tat the. Tatmei tuang ram tat hei, dui tei kai makpui zaeng khou rui dui rey khang ganv thumh khat tat the. Thing tini gaanvsaekc riam zut khang twna, tang ka maansei gaanvsaekc kum tat the. Kaniw tei luan gutmei kan khou thu luan gut cham the. Kummei tiki kabam pat nimei tuang, accident pat nimei tuang mun zaeng gay ti thu, thing la nimei khatni dui zauc nimei, kaniw tei kumna tina kapi kabam tana tat baihmei the. Tau hei patna bammei tuang tum ti thu ganv thumh hei gut tuang the, twna sa the. Kumna gutmei kan khou humei maansei ganv khat the, kamei rui second tatmei the, third tatmei. Hei kumna kaniw ganv thumh gutmei kan khou hei, humeipu tei alaumei the, chabuan swmei the. Kum tw pi zaeng khou rui na, kamei hei tat gutmei kan khou, thay mak daekna sam ta the. Kuki underground nunc guay rui na ambush swna kailuang lay khang ta gutna kaniw hei gut bammei za the. Kailuang daeng na simei tuang lungc khou gutmei kan khou kaniw thu dui ti kei makna dui ti zauh khang gutmei kan khou, Kuki underground nunc guay rui na dui tuang pipe riang tei kathap samlou the. Mei daeng khou tei kaniw sei makna guang puni samei tei thaymei zaeng khou rui na ambush swna bammei tuang the. Mei tei kaniw rui thaylou mak khe. Kumna gutmei kan khou, gutmei ka tei ambush swna bammei rui na howna, kamei hei kap the. Kapmei kan khou miss sw ti pi za the. Kumna how tei kamei lock tei relock sw dat the. Mei tuang khwan tei chu rapmei kan khou, humei tei thu kamei kadat kadaengna punna, ngau khou tei, chaengkhum thu tei kai kan the. Kummei kan khou kathei gutmei maansei ka tei hei kap the. Kumna kamei ni kadat kadaengna tat the. Hei hu gutmeipu tei ni kaphay kabaanc ni kabiu ngam the. Kumna hospitalize swna kamei ni treatment swna tat the. Kumna kamei rui sa the, aniu kabam kabam bai baina pak the, aniu thay dat ngam mak khe twna sa the. Kumna kanak bammei ganv khou guang mak khe, maansei baihmei nunc guay ti thu guang the. Kummei kan khou guang mak khe. Kummei ti thu tukum khou tu, twmei hei maansei guay lwmsimei akhatni chingnamei azuh hei guang the. Kamei hei ramh thay makmei hamh mak khe, ganv thau di the. Kum tw pi zaeng khou rui kaidaeng khou na de, guang nuhmei tuang timing tei guang the. Aniu lung gay kadan the. Kum bammei ganv khou, tukum dun cho twna kakhan bammei ganv khou, SP, additional SP rui na akhou phone sw guang e. Nang kai rammei maansei guang tang tha, guang tang dai twmei tuang question sw e. Kummei kan khou, mi tuang detail tei ai thay tang mak he. Tabui swlan cho, kum cho samei aniu ni kakhina phu bam di he twna ai dawlou the. Kummei lungc khou, asan makmei lungc khou hak kamei guang tang e, kai ram. Kummei tuang nai tu pat bammei thau duak hei, Kuki militant nunc guay rui na spot khou tei thei kan the, mak khe, aniu kum talou the samei hei advance swna police nunc guay knowledge nai the samei ta tuang lungning khou kumna lai. Kummei zaeng khou rui na kaniw guang tang the, guang tangna, guang la, mi hei, guang zai lana, katiam zai lana, zauc zai lana, swmei rui gay pung e twna kamei how guangmei ganv khou ni kum sa khwan e. Kummei tiki aniu guay rui ni CSO tuang leader nunc, ramei thei pui nunc, kage naimei leader guay le concern sw lana tabui sw tei gay puni cho twna kaphian ngan lana, tat di khou twna sipai nunc, Assam Rifle nunc, ramei thei CRPF, ramei thei police, kaniw ni kazauh namei khou tei guang the. Guangmei kan khou tei Assam Rifle gari, police tuang gari ti thu advance na guang tang the. Guang tang lana ku zauc the, ku zauhmei kan khou tei spot khou tei kumna maklou bam kan the. Kumna katiamna guang the, kumna nsei postmortem sw tat lana, dola nungc tingzin tei tat lana, lou khwan tei postmortem sw the, kumna ntaw hei mi tuang bam khou phungc guangna, meic guaynamei kadam lan chamnamei tuang condolence service hei laa bam tuang e twmei detail hei dui nana ai kumna salou namei ta khou rui luailou ni the. Thank you.